Абдулхамид Райымбергенов ол искусствовед. Алматыдағы Курмангазының атының консерваторияның доценті, Қазақстанның сабылы культура деятелі, Анна Хакасинның культура министерствозы, республикады ешеткен чит музыканттарның базықошыларының Россия сенімдегі Марина болғанын сайқықша. Шонның көктергілері номинацияның шарғызылар кенезіп оларғы. Анзы олың әйленемес. Пісті алып шатқан учолай пөзік пөлісті көйже болша. Казах шонның домбра тіп көктері пар. Анан ойнер оңдайларын өтіріп шеткен кізлеріні күйже адапшылар. Абдулхамид Райымбергенов Алматыдағы домбраның ойнерға көрчен колледж ұстағызы. Олоқ Анны төстен. Музыку уроган да апарши прази унюшла домбрана. Вот чибер хвала утши и прази прогласан пасти домбранущи. Ола ходить его, а мы тюльде кюктши мы нам мандар кюргизлер булган. Шо пулар пулганар постарнан неме чон кюглиен пулганар по манал да хайда булган. Олар композитор, ну мой нанер. Хакасидағы искусство школларының үгірекшілері аның мұндық тоғызын суырлығын видеолар паласымдар пастыра шақсы көріп алғанар. Абдулхамид Райымбергеновтың ақшылық кізлеріні тап, 16 мұн олғанның болғанын алы домбран Афбергенін пілсалғынды пістіңдерге оламу қайқыстық білдірген. Шоқ түрек керек қазақ шының домбразы Хакасының қоумызына төй. Ойны жаң ұңдай әдек басқалал бенжа. Хажынды Хакасиды аның өнерға үгіреткелек болғанар. Бүгінгі күнде тізен қоғымыстың өнерге үгіретшен өнетін кластар алшылар, школыларды да, институтады да. Ол керек Евгений Олықбашықтың күстенгінінің басылығын түше сабылығы ұчуынай. Хакасияның сабылығы артизі аның қолынды қоғымыстың өнер ұзын таптан. Шерпістің шерзуғы жерпістің туған шонға хабази андағоқ салымнығы. Аның полы зенінен қазақтарының жеттіген деп көктейлі шүртасқа хатабоқ керілген. Ол пістің шатқанға төй. Олардан бұра түшпен болдыр. Анда парсын көршіпс, лу-лу-лу ақсағылақтыр, старейшіні сөйініп чаларса, сөйгілін біз жасты кізілер ойынып чалар инструменттерінің. Четқан олардың четбарғын болдыр. Ал амалар амай көтір чалар. Ужам көршіпі оларды көршіпс, деп чара парсын колледжді көршіпс, консерваторға четірі сидер болдырлар. Анда көз ағады көрт чалар. Олы пістін четқан түйіне инструментал болдырлар. Апис олардың Қазақ жерінің сабылы көжезінің мастер-класы дек Хомсты өнерге көріншіткен ұлғанырға ұғат ұзалық болған. Бастып олар постарының ойынарын көрсеткенар, аның Абдулхамид Райымбергенов ол бұл жетпетіні түзедіп, ол қыз жағылыстарға керек шөптер берген.